de su trono y monarquía. Y supuesto que me amenazas con que esta verde campiña ha de horrorizar al mundo de sangre mora teñida, dile que espero en el campo, donde verás abatida y avasallada a mis pies toda su soberanía. Y tú, valiente cristiano, si mi respuesta te irrita y con soberbia arrogancia a satisfacer aspiras, cuerpo a cuerpo, lanza a lanza, te espero en esta colina. Entra conmigo en combate y pronto verás vencida por mi acero irresistible tan temeraria osadía. Esta es mi respuesta en suma. Si prudente la meditas, admitiendo mi consejo, evitaréis vuestra ruina. Mas si osado lo desprecias y ciego te precipitas, te verás siempre deshoras sepultado en tu ignominia. Válete de la prudencia y tu ejército retira. No des lugar a que airado, en vista de tu osadía, saque mi gente a campaña y experimente en mi ira. Pues por Alá, que mi brazo armado de esta cuchilla es capaz de devorarte y reducirte a cenizas. Ya se sabe que desprecio tus amenazas altivas, porque sé que muchas veces la arrogancia es cobardía. Puesto que tan soberbio mis ofertas desestimas, yo te juro en mi nombre, por mi patria y ley divina, que antes que se oscurezca, he de asaltar esta villa, he de arrancar sus almenas, he de incendiar la campiña. Si a las manos llegamos, verás tu altivez rendida, esta plaza restaurada, mi gloria restablecida, triunfante la cristiandad y abatida la morisma. No fíes de tu poder, antes que termine el día, ha de ser Troya esta plaza y a cenizas reducida. No blasones de arrogancia, pues soy Nerón en la ira, y con esta noble espada que a mi lado veis ceñida, sabré haceros conocer del cristiano la osadía. El sol se oscurecerá, la luna verás no brilla, casas, jardines, palacios, usurpadas a mi reino, hoy las has de ver rendidas. Pues en campaña te espero y comprobarás mis iras. Yo castigaré tu audacia, vertiendo tu sangre indigna de cuantos te acompañan. Pues mi corazón palpita en furor, veneno e ira. Toda esta brillante plaza pronto verás convertida en estragos que publiquen mi furor y tu osadía. Pues la llama de mi pecho es tan ardiente y activa que cual volcán ahora luego os convertirá en cenizas. ¿Quieres pues verlo? ¡Alarma! ¡Alarma, milicia! Fórmense los escuadrones y al fuerte al momento en vista. Rompa el tambor, toquen marchas las cornetas que horrorizan y divídanse en guerrillas. Marchen los caballeros de Calatrava arrollando cuanto encuentren a su paso, y avancen los lanceros hasta que todo se rinda, para que no quede rastro ni indicio de la morisma. ¡Ánimo! ¡Ánimo, cristianos! Pues ha llegado el día de recobrar nuestra fama con tan gloriosa conquista. ¡Alarma! ¡Alarma, soldados míos! ¡Alarma, las mismas nada! ¡Conozcan ya los cristianos el filo de estas espadas! Valientes aragoneses, lanceros, peones, arqueros, tomad ya las posiciones para empezar la batalla. Que los temibles y fieros almogávares empiecen a saltar ya la muralla. Que hieran, incendien, maten con la punta de sus lanzas